Nangli jong si okpran mesen nangji liputang te kaike ta akichomia sonsi chonangji akichomesen ason kichochot kalisi nangli ke pathua son anata mathapon nangji ason thak thak si nonapor pirthi adang long sitami muniratum amethanga okpran aphan kachemat hapen prekjam ke pathua son along sitami kengkam se jor ponbo mason lo lapen karbiang long ari soi jangatum sitami prekjam ka pathua long kengkam se jor dun pen nong ekiban sitami do anpin lo Lason thak thak si non kebangji aru ni phai kre hini pen kre phoan Chandigarh along kepa doponchi National Power Lifting Championship along kachepate dunji aphan Assam ateam penta Guwahati an bartanglo Assam apharman karbiang long penta bangke thomatum chepate dunpo Assam apharman karbiang long pen National Power Lifting Championship Chandigarh along kepa doponji along kachepate dunji bangke thomatum lake kang thembe tam hidi rong pipi lapen linda sitlau atum henlo aru ni phai sirkep arnia da por phai thi dipupen alang litum bangkethom kachepate dunji aphan bartanglo labangso kachepate Chandigarh along aru ni phai kre hini pen ni phai kre pho ansi pathu ponpo kapathu mesenji aphan Assam Power Lifting Association ahin pen sitami kemesen pen ke pathu don longji lapen nong e kewanji aphanta hirjume pajirdun News Report, Karbiang Long Life.